Mo gali si Orion Cesparar, ang bago nga in-hire ni Gov kadya. Nagpasalamat kid ako kay Gov nang kin-hire kami para sa aman nga ano sa Anghel. Thank you kid Gov sa warm welcome ka naman tanan. Good morning po. Ako po si Eliza E. Presentacion, newly hired nurse ni Gov. Ganahaan ko lang nga durdurugin nga salamat kay Gov sa warm welcome ka namin bilang mga new nurses. I'll do my best po to give back sa mga fellow Antiqueños ko po. Ako gali si Mary Romeline Pedicino, newly hired nurse ni Gov, and I'm from Antique. Ginapasalamatan ko din si Gov kay tuguran na kami itong ubra nga makastart na kami gid sa mga pasalamat gid ako ka will do my best nga hindi masayang ang opportunity nga diyan nga nihatag kanako ni Gov kay rare opportunity ka nga nihatag kanako kag I will do my best na maging manami nga nurse para di man masayang ang ginhatag nga opportunity kanako nito. Thank you gid sa tanan. Hi, ako si Jenny Rose Benvenida. Nagpa-thank you kay Gov sa ginhatag niyang opportunity sa amin. And nagpa-thank you man ko kay Gov kay gingan niya kami opportunity nga mag-work sa Anghel sa Lazaro. Ihatag naman ko na naman yung makaya para makabulig sa mga tao. And i-return man naman sa iya ang favor nga mag-work hard and then hindi magreklamo sa ano lang, sa work lang din. Thank you.